Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela programa Tatoli Atuál. Maluk haree-na'in sira hotu, fila fali ha'u Hortensio Sanches atu introdús ba ita-boot sira katak ohin loron ami sei aprezenta ba ita-boot sira kona-ba konferénsia da imprensa ne'ebé sei halo husi ekipa Timor-Leste no Portugal. Hanesan ita hotu hatene katak tuir oráriu ne'ebé fó sai aban, loron 19 fulan Jullu, sei iha abertura ba iha jogu CPLP ninian. Iha eventu ida-ne'e, modalidade futeból mak sei halo abertura uluk ne'ebé kontra malu entre nasaun Timor-Leste no Portugal. Tanba ne'e Timor-Leste hanesan ekipa uma-na'in ne'ebé sei hatudu jogu ne'ebé ke di'ak no kualidade atu nune'e kontra adversáriu iha eventu ne'e. Atu hatene kle'an kona-ba tátiku no preparasaun sira hotu sobre ekipa rua ne'e, ha'u sei lori ita-boot sira ba akompaña direta konferénsia da imprensa ne'ebé sei hala'o iha Sentru Konvensaun Dili kona-ba preparasaun ekipa rua ninian. Ida-ne'e ami ninia durante preparasaun ne'e tenke fíziku másimu. Másimu. Tanba labarik sira, tanba jogadór sira mós mai husi munisípiu hotu. La'ós iha Dili de'it, ne'ebé durante fulan haat ba lima, sira mai treinu ne'e, ne'ebé ami fiar katak saida mak ami iha, ami fahe ba, i atu hetan valór ne'ebé ke di'ak, hein aban mak sira jogadór sira mak bele determina kampu laran. Iha esperansa ne'ebé ke ami iha, ami fiar katak ami la hatudu hanesan valór ne'ebé ke boot liu, maibé ami mós tenke ser hatudu hanesan valór ne'ebé ke bele mós halo kontente ba parte rua ne'e hotu. Sin, ami prontu. Di'ak, ami jogadór prontu para aban bele hasoru Portugal. Preparasaun di'ak, no mós ami jogadór mós prontu loos atu hasoru Portugal. É assim, nós preparamos como normalmente nos preparamos para qualquer estágio ou qualquer competição. Isto é mais uma e encaramos de forma igual, como se fosse uma qualificação para um campeonato da Europa ou como se fosse um torneio qualquer pelo mundo fora. Portanto, aqui é especial porque faz parte da história, da cultura, da língua portuguesa e acho que é bom para a história da língua portuguesa. Numa competição, há sempre, neste caso do futebol, há sempre três resultados possíveis. É claro que Timor quer ganhar e Portugal também quer ganhar. Mas podem empatar também. É assim, se eles conseguirem, estão de parabéns, porque é esse o objetivo de todas as equipas que aqui estão no torneio. Não, estamos em idades muito precoces para haver estrelas. Estrelas neste momento há no céu, na terra com 16 anos ainda não há estrelas. Essa pergunta é especial e bem feita. Assim, nós primeiro temos que perceber que isto é um torneio de crianças, em que o principal objetivo é que eles se divirtam. Os nossos, neste caso, e neste caso as crianças de Timor, os jogadores, que possam viver coisas novas, experiências novas, e que, no fundo, todos saiam daqui melhores de quando chegaram. Acho que esse é o principal objetivo, é que aprendam, que fiquem melhores, que se conheçam, que conheçam culturas novas, porque os nossos jogadores, principalmente as gerações novas que vêm aí, muitos deles desconhecem Timor, desconhecem que se falava português, desconhecem a história, desconhecem o passado, e acho que isso é que é o mais importante e vamos deixar de parte quem é que ganha, quem é que não ganha, porque o importante é eles se divertirem. Ok. Assim, nós, independentemente dos adversários, jogamos sempre da mesma maneira. Tentamos ter mais bola, tentamos ser dominadores, tentamos, porque a história também do nosso país a nível do futebol, acho que a gente tenta a seguir, porque temos tido grandes jogadores, bolas de ouro, grandes jogadores a extremos, no meio campo, então todo o nosso jogar vai na direção de termos mais bola que o adversário. Às vezes acontece, outras vezes não acontece. Portanto, e temos de estar preparados para quando não acontece. Neste caso, acho que tudo indica que vamos ser mais dominadores e vamos querer ter mais bola que neste caso que os adversários, mas pode não acontecer, como pode ser possível. Vamos estar aqui para desenvolver o jogador e não com o pensamento de ter que ganhar, porque ninguém veio aqui para levantar taças nem medalhas. Viemos aqui pela experiência, viemos aqui para desenvolver o jogador e para a amizade e pela língua e pelas conexões dos países. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e maka konferénsia imprensa ne'ebé ami fó sai ona ba ita-boot sira katak ekipa rua preparadu tebes atu bele enfrenta jogu iha loron aban ninian. Tanba ne'e maluk sira, ami konvida nafatin ita-boot sira iha loron aban keta haluha asiste nafatin kanál Ajénsia Tatoli IP ninian ne'ebé sei fó sai mós transmisaun direta kona-ba jogu CPLP ninian. Husi Sentru Konvensaun Dili, ha'u Hortensio Sanches, Tatoli.